Ndongeye kubaramutsa abakunzi mukurikiranira hafi ibiganiro vy'Ijwi ry'Urwaruka aho muherereye hose, twongera kubaha ikaze mu makuru yacu yo kuri uyu munsi. Kuri mikro muri kumwe na Irankunda Ado Desire Kaze. Tukiri muri rwa rukurikirane rw'amanama y'urwaruka rurondeza akazi benshi bita abashomeri, kuri uyu wa kane igenekerezo rya 8 Ruhuhuma umwaka w'2024 hatunganyijwe iyindi nama ku rwaruka rukirondeza akazi. Iyo nama yatunganijwe n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura, ari kumwe n'abaserukira umugambwe CNDD-FDD muri komine Bukinanyana. Urwaruka rwitabiriye iyo nama nubwo muri zone Ndava igizwe n'imitumba itandatu: Ndava Village, Kansega, Nyamitanga, Muremera, Nimba na Muhunguzi. Iyo nama yari iyo kurebera hamwe impamvu abarondezi b'akazi batitabira inama, ibikorwa vy'iterambere haba mu ntwaro canke mu mugambwe, ndetse no gushikiriza ibibazo abarondezi b'akazi bahura navyo. Umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yatanze umwanya kuri abo barondezi b'akazi kugira bashikirize inyishu y'ibibazo abajijwe n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura. Abagize ico bashikiriza bamwe bavuze ko urwaruka rwize rwakumiriwe hageze mu itangwa ry'akazi ntibabiyumvirako. Ikindi ngo usanga abaronka akazi bava kure mu zindi komine canke izindi ntara, bobo bakabura akazi aho bavukira kandi baba babishoboye. Ikindi ngo baracitse intege kuko hari ababasaba amafaranga y'igiturire kugira ngo bashigwe imbere mu baronka akazi. Ngo abigeme barondeza akazi barakumirwa cane kuko bavuga ko badashoboye. Nubwo bavuze ibibazo babona, rumwe mu rwaruka babona ko rudakwiriye guta imfane ku mugambwe CNDD-FDD mu gihe amakosha aba yakozwe n'umuntu umwe canke akagwi. Umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yatanze impanuro akurikije inyishu n'ibibazo vyatanzwe n'urwo rwaruka, aho yavuze ko kutitabira inama ko atari wo muti wo kumara ibibazo, ahubwo ni vyiza ko mwitaba kugira muvuge aho bitagenda neza. Gusiba inama niwo muti, gusiba inama niwo muti, kwikuramo niyo nyishu yabijya bibazo byose mwakoze. Iyo biba inyishu yuba umuti namwe mwitware bitaba wikuyemo uhejeje kwiha inyishu kandi mediyo. Rero nshuti zanje, twemeranye yuko kutitaba inama atanyishu irimo muri bijya bibazo byose mwagaragaje. Mwijambo umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yasabye abarongoye abandi gusaba imbabazi aho bagenze nabi. Mudukunde tubasaba imbabazi. Muraziduhaye abasha. Muraziduhaye kayizudana. Mudukomere amashe y'izo mbabazi. Tumaze kubasaba imbabazi rero, turaza kubasaba kugira ngo mwibagire ibitagenze neza, sibyo none mubyangire. Yongeye gusaba abarondezi b'akazi kwemerera uwo wese azobasaba igiturire bakirondere, bemere bayagurane, bazoce bamurya kara kugira uwasabye igiturire afatwe. Mwabashomeri, mwabarondezi b'akazi, mukagenda hari akantu akanyuro mwumvise akakubwira ati bwira turamubwira mu Kirundi turamagoni ukeneye iki ndakiguha n'amafaranga urayamwemerera mbere bibaye ngombwa uzuyarondere niwayabura uzoze tumene yakuranira mugabo tubacakiye. Yabandanyije aha impanuro abaserukira abandi kuvavanura n'ingeso yo kwaka ibiturire mu gutanga akazi, aho yongeye kuvuga ko hari abemera guha akazi umuntu wa kure kugira amwake igiturire akima akazi imvukira yo ngaho mu gutinya ko yohava amurega ko yamusabye igiturire. Mu kwikingira agahitamwo guha akazi umuntu atahamenyereye atohava amurega. Twashoboye kuyaga n'urwaruka rw'incabwenge rukirondeza akazi aho batwiganiye uko bakiriye iyo nama yatunganijwe n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura. Izina nitwa Bitanyimana Antoine, nkaba mvuka ku mutumba wa Ndava Village, nkaba ndi umwe muri bashomeri bari muri uwo mutumba wa Ndava Village. Inama yabaye inama ngirakamaro cyane ku bagumyabanga b'abashomeri bari kuri uwo mutumba wa Ndava Village, mbese n'abari muri zone Ndava Village, kuko hagaragara neza ko abashomeri bakomeretse bimwe bihagijwe bivanye n'itangwa ry'ubuzi ko bakumiriwe kandi barakoze. Ubw'iyi nama turabona neza ko imitima yacu bagerageje kuyubaka ukundi gusha. Abo barondezi b'akazi b'incabwenge babwiye umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura ko baryohewe cane kubona batumwa ko mu kubagirisha inama, bakaba bashikirije akababakiye kandi bizeye ko bigiye kugenda neza kubera ko basanzwe bazi umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura uko ameze, ko ari umugabo w'ijunja n'ijambo atigera yemerera abateza akajagari gutera intambwe. Ibintu by'agaciro tubonye bikomeye mu nama ni uko uwarahagarariye inama nyakubahwa arongoye imihari ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD Nsabimana Deo, mu manama yose twabayeho tugirana nawe uko manda zagiye zikurikirana yabaye umuntu w'imvuga kuri, kandi icyo yemeye mu nama kenshi carashika. Ubu rero tubonye ayihagarariye turafise ibyizigiro cyane gusumba kuba ibyo tuyagiye mu nama byoshobora kugira agaciro imbere y'abashomeri bose, kandi turizera neza ko Imana turi kumwe n'Imana byose bishoboka. Ikindi baciye basaba umunyamabanga ko nabo bohabwa inyigisho z'akarangamutima nk'izo urundi rwaruka rw'umugambwe CNDD-FDD ruheruka guhabwa. Mu kurangiza twabamenyesha ko umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yatanze inomero bashobora guhamagara ko mu gihe bohura n'ikibazo canke hari ico bipfuza gushikiriza. Bakunzi b'ijwi ry'urwaruka mudukurikirana, hariho aya makuru tuyasozereye. Turabashimiye cyane ukungene mwama muhitamwo ibiganiro vyacu. Jewe Irankunda Ado Desire nariko ndabashikiriza no makuru, ndabikebanuye naho ubutaha mu yandi makuru twabatororokanirije.